Burada bir çanta dolusu uyuşturucu var. Ne? Kimsin lan sen? Yavuz. İyiyim, iyiyim. Yavuz, kapılar kapandı. İçeride bomba falan olmasın? Umarım yoktur usta. Tamam. Özeltim girsin. Ben olay yerine doğru gidiyorum. Bekle, geliyorum. Özeltim. Allah kahretsin. İçeride 2 ceset, bir çanta dolusu uyuşturucu var. Yavuz, içeriden çıkman lazım. Ne yapıp edip içeriden çıkman lazım. Bunu açıklayamayız. Tamam da nasıl? Bilmiyorum. Ama bir çaresini bul. Hazır olun. İçeri giriyoruz. Yavuz, içeri giriyorlar. Hadi. Gir. Yavuz. Yavuz, girdiler. Hadi arkadaşlar, hadi. İçerileri iyice kontrol edin. Hadi. Arka taraf temiz. Şuraya lafa geç. Yerdekileri kontrol edin. Yaşıyorlar mı bakın. Emredersiniz. Burası temiz. Hadi hızlı. Burası temiz. Temiz. Burası da temiz. Her yeri iyice Yavuz, neredesin? Yavuz. dikkatli olun. Kontrol edin. Yaşıyor mu bakın. Aç şunu. Babacığım. Etrafta başka ceset var mı? Kontrol edin iyice. Yavuz, beni duyuyor musun? Beni duyuyorsan telsizi mandalla. Derya da geldi. Sık dişini biraz. Savcı hanım olay yerine geldi. Böyle operasyona çıkmayalı da uzun zaman olmuştu komutanım. Şöyle aç açına. Silahın namlusuna sıcağıyla zaman geçirmek. Komutanım, sen hep böyle şeyler mi özlersin? Niye, özlenmeyecek şey mi yani? Yani, bilemedim. Komutanım. Çaylak. Sağ olun komutanım. Komutanım. Eylemden olumsuz haber gelirse ne yapacağız?
Onu o zaman düşüneceğiz. Beyler, belli ki gece de buradayız. Komutanım. Şuna bir baksanıza. O ne lan? Bu kadarı da fazla ama. Gurursuz herifler. Ulan insanda azıcık vatan sevgisi olur be. Dalgalandırdığı bayrağına saygısı olur. Komutanım izin verin indireyim şunları. Alınlarının çatına atayım mermiyi de bayrak sarkıtmak neymiş görsünler ha komutanım. Onların istedikleri de o zaten. Ben razıyım komutanım. Bu paçavrayı görmektense ölmeye razıyım. Aslında benim aklımda başka bir fikir var. Müsaade var mı komutanım? Yakın mesafe gibi durmuyor. Yarım saatten fazla olmamıştır. Kaçan kimseyi görmediniz mi? Hayır sayın savcı. Bir de uyuşturucular var. Başka bir şey yok. Kimse yok. Kaçırılan şahıs da burada değil. Olay yeri incelemeyi çağırdınız mı? Haber verdik, aradık. Yoldalar, geliyorlar. 15 dakikaya burada olurlar. Olay yeri incelemeyi bekleyelim. Usta olay yeri inceleme birazdan buraya gelip didik didik arayacak her yeri. Ben çıkıyorum. İçeride kimse var mı? Şimdilik boşaldı ama çok az vaktim var. Hemen çık dışarı. Kapıları kullanma. Seni hal tarafında bekliyor olacağım. Anlaştık.
Ölen adamların kimliklerini belirlediniz mi? Hayır, hiç kimseye dokunmadık. Olay yeri incelemenin gelmesini bekliyoruz. Ben hallederim. Kim var orada? Yapma. Yaklaşmayın. Tekrar ediyorum, yaklaşmayın. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Hemen hastaneye sevk etmemiz lazım. Ağır bir darbe gibi görünüyor. Travma olabilir. İyiyim ben, bir şeyim yok. Biz yine de bir tomografi çektirelim. Hadi. Çok kötü vurdum kıza ya. Bir şey olmaz, geçer. Senin oradan çıkman daha önemli. Yavuz. Efendim Yavuz. Savcıyı oraya getirtmek akıllıcaydı. Ama başaramadın. İrfan yanında mı? Ne diyorsun sen ya? Bir şey anlamadım. Numara yapma lan bana. Aklınızca kumpas kurdunuz bana İrfan'la.
Ama o İrfan'a söyle. Son şansını çok yanlış kullandı. Biz senin başına aldım onu. Bana bak Yavuz. Hani geçen de bizden aldığın bir para var ya. 10 milyon kadar filan. O parayı getir. Arkadaşını vereyim sana. Nasıl teklif? Bence makul. Ama parayı bulamazsan kopuğa yazık olur. Ya çok da sempatik bir çocuk ha. Sana 12 saat süre. Sami, kardeşime hiçbir şey olmayacak. Seni bir daha uyarmam. 12 saat dedim. 12 saat. Herif. Ne diyor? Yaktığımız paraları istiyor. 10 milyon dolar. O kadar parayı bulamayız. Bir şey bulacağız usta. Ya parayı bulacağız, ya İrfan'ı bulacağız, ya kopuğu bulacağız. Ama bir şey bulmak zorundayız. Kim arıyorsun? Derya'yı merak ettim. Ne yaptı kız? Alo, Derya nasılsın? hastanedeyim. Aa ne oldu? Önemli bir şey değil. Kafamı çarptım. Ya da biri vurdu diyeyim. Kim? Nerede? Bir yerde işte, boş ver. Hangi hastanedesin? Gelmeye kalkma sakın. Ben iyiyim gerçekten, merak etme. Derya, hadi bana bir konum at. Tamam, atıyorum. Salim Bey, istihbarat elemanımızla görüştünüz mü? Görüştüm. İkna oldum. Size yardımcı olacağım fakat bir sorunumuz var. Nedir? Bilgisayar odasına şu an girmem imkansız. Kapıda güvenlikler var. Nasıl yani? Ne yapacağız peki? Onların oradan ayrılması lazım. Yoksa giremem. Ancak bir güvenlik ihlalinde oradan ayrılırlar. Tamam, ben halledeceğim. Benden haber bekleyin. Tamam. Komutanım. Kansızlar Karabatak komutanına bir şey yapmazlar değil mi? İşkence filmi. Kılına bile dokunamazlar. Cesaret edemezler Feyzullah. Aynen öyle komutanım. Hele bir denesinler. Yakarız burayı başlarına. Kim o? Eylem arıyor komutanım. Aç bakalım, belki bir şey öğrenmişlerdir. Eylem. Fethi, içeride bir adamımız var şu anda. Ama bir sıkıntımız var. Nedir? Bütün sisteme ve kameralara erişim sağlamak için bir mail göndereceğiz. Onun da o maili açması lazım. Ama şu anda bilgisayar odasının önünde yabancı askerler var. Bir güvenlik ihlali olmadan ayrılmazlarmış. Dışarıda biraz gürültü patırtı çıkarın diyorsun yani. Aynen öyle. Seve seve. Bekliyoruz. Bırak! Ne yapıyorsun? Bırak beni! Bırak! Bırak lan beni! Bırak! Bırakın lan! Bırakın! Tut şuna. Tut. Lan! Elimi koparttı. Doğru tut şunu. Bırakın lan! Aç lan ağzını. Aç. Tut lan! Ne verdin sen bana? Oğlum bunun bir damlası bile adamı ne yapar? Sen tüm şişeyi yuttun. Senin kafan şimdi bir gidecek. Vallahi bir daha yerine gelir mi bilemem.
Adım Selim Ayroviç. Vatanım, bayrağım, onurum. Komutanım Yavuz Karasu. Kopma. Herifin kafası hemen gitti ha. Adım Selim Ayroviç. Vatanım, bayrağım, onurum. Komutanım Yavuz Karasu. Ne oluyor? Kahretsin. Bir tane paralı köpek, yanında da 2 ölü adam. Tablo gibisiniz aynı. Senin pek konuşmaya niyetin yok galiba. Ama olsun, bizim için fark etmez. Nasılsa senin burada olduğuna dair ellerinde en ufak bir kanıt bile yok. Yani seni bu 4 duvar arasına sonsuza kadar tutabiliriz, misafir edebiliriz. Ama yok, ben konuşacağım dersin. Türk askeri ispatına dair tüm bilgileri dökersin önüme. Ha, bak o zaman başka. Bir şey var ama o sizin işinize yarar mı bilmiyorum. Sana söyleyeceğim. Bana söyleyeceğim, onlar duymasın. Senin. Komutanım, bunu görmeniz lazım, acil. Yok artık. Deli mi bunlar? Ne yapıyorlar? Burayı yakacak değiller herhalde. Herkes tam tesisat dışarı. Hadi! Sen burada kalıyorsun. Ne yapıyor bu manyaklar? Ne yapıyorsunuz burada? Delirdiniz mi albay? Belli ki daha buradayız. Sıcak tutsun bizi dedik. Ama daha fazla yaklaşmayın. Yanarsınız. Çabuk söndürün şunu. Denesenize. Söndürün.
ateşi daha söndürebilen olmadı. İlelebette olmayacak. Tamam mı? Halledebildiniz mi? Burası tamam. Maili açtım. Harika. Tamam. Ben sizinle iletişime geçeceğim tekrar. Tamam. Güvenlik duvarını açtık. İçerideki kameralara erişim sağlandı. Tamam, bekleyeceğiz. Ateşin içeride olduğuna dair bir kare bile bize yeter. Ne yapacağız? Bekleyecek miyiz böyle? Bekleyeceğiz Dragan. Bir süre sonra gideceklerdir. Sen de burada bekleyeceksin. Buradan çıktığın görülürse başımıza iş alırız. Nasıl da geldikleri gibi gittiler ama komutanım. Gidecekler tabii aslanım. 7 cihan söndürememiş bu ateşi. Bunlar mı söndürecek? Hele biz buradayken. Yalnız komutanım, adama öyle bir baktınız ki bir an ben bile korktum. İyi plandı Feyzullah. Aferin. Sağ olun komutanım. Eylem mi? Başarabilmişler mi sisteme girmeyi? İşlem tamam. Girmişler komutanım. Çok şükür. Bir de Karabatak komutanımdan bir kara görüntü alsak bu iş tamamdır. Alırlar. Alana kadar nasıl olsa buradayız. Komutanım. Yanmaya devam etsin değil mi? Yanacak tabii aslanım. Ateşimizi almadan bu ateş sönmeyecek. Elinde fırsat varken beni öldürmeliydin. Şimdi bak şu haline. Seni öyle bir öldüreceğim ki Şero. Parçalarını bile bulamayacaklar. Tek başına bırakın bunu. Yemek de su da vermeyin. Konuşmazsa kendi bilir. Ne oldu? Bizimkiler canınızı çok mu sıktı? He? Çok az kaldı Şero. O kadar az kaldı ki tahmin bile edemezsin. Seni parçalarına ayıracağım. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Efendim, bizimkilerle konuştum. İrfan'ın seninle son görüştüğü telefondan sinyal alınamıyormuş. Belli ki hattı değiştirmiş. Saklanıyor. Merak etme Yavuz. Ne yapıp edip kopuğu bulacağız. Tamam usta. Ben Derya'ya bakmaya geldim. Bir şey olursa haber et usta. Görüşürüz. Çok korkulacak bir şey yok. Ama bu gece baş dönmesi, bulantı, kusma olursa hemen beni arayın lütfen. Tamam, teşekkürler. Geçmiş olsun. Gelmene gerek yoktu ya. Önemli bir şeyim yokmuş. Emin misin? Ciddi bir şey yok ama eşiniz bu gece yalnız kalmazsa iyi olur. Eşim değil, arkadaşım. Ha, pardon, kusura bakmayın. Ben ilgilenince eşiniz sandım.
Ya arkadaşlar birbirleriyle ilgilenemez mi? İlgilenir tabii. O zaman bu gece arkadaşınızın yanında biri kalırsa çok iyi olur. Ben ilgilenirim. İyi akşamlar. Araç kapıda Sayın Savcım. Teşekkürler. Kopukla ilgili bir şey bulabildin mi? Henüz bulamadık ama araştırıyoruz. Hadi sen de gelsene. Hadi devam. Sen ne güzel şeysin öyle. Kalk. Yenisin galiba. Hadi dans et. Seni de açarız, hallederiz. Samet. Eyvallah. Gene yaptın yapacağını. Vallahi ortam harika. Alev alev yanıyor ortalık. İrfancığım ne demek ya? Sen keyfine bak. Ejder bu tarz organizasyonları çok iyi yapar. Ha zaten birazdan yanında olacak. Hadi eyvallah. İrfan abi mi? Aynen. Biraz ortalardan kaybolsun istedim. Yavuz şimdi yana yakıla onu arıyordur. Adam ne bela oldu başınıza ya. Cahit'ciğim biz ne belalar gördük. Bunlar da gelip geçip gider. Bak bu yeni anlaştığımız ihale dosyası. Biz işimize bakacağız. Melisa kızım. Bir merhaba demek yok mu ya? Merhaba. Gece bir yerde sahneye çıkıyor. Sesi çok güzeldir. Melisa kızım sen Cahit'le tanışmış mıydın? Rahmetli Burhan amcanın oğlu. Yok, tanışmadık. Merhaba Melisa Hanım. Çok memnun oldum. Ben de. En deli yaşları ele avuca sığmıyor. Zapt etmek çok zor. Doğrudur. Bir kahve daha açar mısın? Efendim abi? Kahve diyorum. Bir tane daha açar mısın? Ha, yok abi. Geç oldu. Ama çok iyi oldu. Bunu sık sık yapalım. Senden akıl almak bana iyi geliyor. Ne zaman istersen. Ben bir lavaboyu kullanıp çıksam olur mu? Ha, tabii ki. Üst katta. Üst katta. Hı? Hey kurban olduğumun güzelliğine bak be. Şunun cayır cayır yanışına bak. Beyler, birini aramak istiyorsanız arayın. Kısa da olsa konuşun. Burada ne kadar kalacağımız belli olmaz.
Avcı be. Bir alayım mı telefonu? Melisa mı? Aynen. Geçen öfkeliyken bir ayrılık ettik, kızın kalbini kırdık. Bir konuşayım ha. Alo, Melisa. Ben Mücahit. Mücahit. Şaşırdım, aramanı beklemiyordum. Vallahi ben de aramamı beklemiyordum. İstediğiniz birini arayın deyince komutanım, bir sesini duyayım dedim. Bir de Bir de ne? Bir de özür dileyeyim dedim. En son kalbini kırdım Melisa. Acımı, derdimi, her şeyimi senden çıkardım. Çok öfkeliydim. Üstüne çok geldim, affet. Ateşi bulabildiniz mi? Bulduk. Alacağız kardeşimi inşallah. Sevindim. Mücahit. Sen o gün biraz öfkeliydin, sinirliydin tabii, dinlemedin beni ama şunu bilmeni istiyorum. Sen tanıdığım en güzel yürekli adamsın. Sen yanındayken ben mutluyum. Huzurluyum. İnan kimin ne düşündüğü umurumda bile değil. Vallahi mı ya? Vallahi. Ya böyle tam sonunda sarılmalık bir konuşma oldu. Yani sarılma derken öyle uzun uzun değil, yanlış anlama ha. Böyle hani barışma babında şey yaptım. Tamam. O zaman gelince bir sarılma borcum olsun sana. Demek sevgilim var. Kendinize dikkat edin, tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz. Ne oluyor ya? Sen beni mi dinliyorsun? Hayırdır? Estağfurullah Melisa Hanım. Tuvaletten çıkarken denk geldiniz siz. Ben de tam gidiyordum. İyi, tutmayayım ben sizi. Bu arada Samet abiyle artık daha sık görüşeceğiz. Sizinle de çok sık görüşeceğiz gibi bir his var içimde. Öyle mi? Öyle. Hatta bir gün çıktığınız yere gelip dinlemek isterim sizi. Canlı müzik hastasıyım da. Ay, o zaman hasta etmeyeyim ben sizi. Güle güle. Çok memnun oldum tanıştığımıza tekrar. Görüşmek üzere. Ağrıyor mu hala? Daha iyiyim. Rolleri değiştik, farkında mısın? Sen nasılsın? Hastalığın. İyiyim bu aralar. Arada bir başım ağrıyor o kadar. Bence Dragan yalan söyledi. Psikolojik bir hamleydi. Hiç sanmıyorum. Sana bir şey olmasından çok korkuyorum Yavuz. Gördüğün gibi hangimizin başına ne zaman neye geleceğini kestiremiyoruz. Nasıl bu kadar korkusuzsun hiç anlamıyorum. Korkmaya vakit yok. Yakamı bırakmıyorlar ki. Bıraksalar belki korkacağım ama bırakmıyorlar. Ölümden de mi korkmuyorsun? Ölümün kendisinden korkmuyorum. Nasıl öleceğim önemli benim için. Banyoda düşüp ölmek istemem. Bir vatansever gibi ölmeliyim. Vatanseverler nasıl ölür? Başları dik, vicdanları temiz, karşılarında düşmanları, yüzlerinde gülümseme. Sevdim bunu. Hadi uyu biraz.
biraz dinlen. Sen? Az daha kalır çıkarım. Bir telefon bekliyorum. Hadi dinlen. Adın Yaşar değil mi? Evet. İş adamlarına kadın kız ayarlıyor musun? Abi vallahi iftira. Bana bak. Benim vaktim yok. Deli İrfan diye birini arıyoruz. Tarihi eser kaçakçısı. Ona daha önce kız ayarlamışsın. Abi o iş öyle değil. Şimdi bir yerde saklanıyor. Oraya da kız istemiş olabilir mi? Hep Samet ayarlıyor bu işler onlara. Kim arayayım söyle. Duydun mu? Tamam duydum. Abi. Efendim? Var mı bir gelişme? Biri var elinde. İrfan'a kadın kız ayarlıyormuş. Konuşmuyorsa geleyim. Bir iki yeri arayacak. Bir şey çıkar çıkmaz seni ararım. Merak etme.